Barabara ino ya Moro guthie Njoro iria ni ya uraihu wa makiria ma kilomita 35 yoikaine gukorwo iri ya uteithio munene kuri aikari haria ihuthikaga kumiria magetha ma arimi a icigo mbunge ithatu cia Moro, Kuresoi ya Rugongo na Kuresoi ya Muhuro. Ni barabara miharuruka mingi na kona nyingi iciari imwe cia itumi iria icangagira mitino ya mahinda kwa mahinda, riu icigo imwe ikienjeka na guthararia ukui. Hii barabara ya Njoro Moro iko na shida mingi, kuna mashimo, magari inakuja inaanguka, inaua watu kama juzi walikufa hapa Kamaora. Na nitukoretwo na gathina kanene muno ga barabara ino ya Rubagon tondu ikoretwo ikionereria kuma ukoroni ati niyo kwanja ikagwo accident muno. Ungithi haria Moro hau uguo hakuhi na handu hetagwo Munju ni ukura nginya ni hari sign ati barabara ino ni nyamo ikoragwo very risk kuri andu gwe travelers. Ona thengia wayo gukorwo iri na uteithio munene kuri amihuthiri, aikari ni macakaite gutiganirio kwayo kuona ndiri maruri ma barabara hamwe na migiko ya barabara iria yathukangio ni ngari icokaga gutiganirio iteguthondekwo na marigiririo ikaiyo. Barabara ino igacoka gakorwo injinia cio bado na mithondeka ndarathi agitigaga ekira labels icio ati oko ni kona kana bumps ya kupunguza speed barabara ikarite uria we arakire. Hindi ya igongona aria mathiko ma andu 8 a itura ria arimi aria makwiriire mutino-ini mwena ucio, munini wa President Kithure Kindiki nierire aikari ma engineer a thirikari ni magatumwo muthi wa gatatu kiumia giki niguo guthurima barabara ino, indi aikari maugite ndeto iyo ndeigana gukinyanira. Bara ino ya Njoro Moro ni bara thaicita ciumanite na itigana guthondekwo narua, na turahoya Professor Kindiki uria augite ati ni aguka guthondeka bara ino, especially haria asisitizete haria arimi haria andu makuite, aike ati iyo agano anini afanye vile alikuwa amesema. Aikari orondumwe na huthiri a barabara ino ya kuma Moro guthie mwena wa Njoro maugite mario na mwihoko kiraniro kia munini wa President ati barabara ino ni gukorwo igithondekwo ica ikuhi ni gigukinyanira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.